Euzubillahimineşşeytanirracim. Meded ya sultanul-evliya. Meded. Meded ya akbaba sultan. Meded ya sultanul-evliya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Allah bizi mübarek olan bir menzile kondursun. Amin. Mübarek olmayan yer, bereketsiz olan yer, onun manası Cenab-ı Hakk'ın razılığı ve hoşnutluğu olmayan bir yer demektir. Biz burada elbette ki mübarek bir menzildeyiz. Ve bu yerin bereketi, bu yeri bina kılmış olan kimsenin ihlasına bağlıdır. Ne derecede ihlas ile bu Mescid-i Şerif'i bina etmiş ise sahibi, o derecede bereketi vardır. İhlasa vesile de nedir? Halal lokma, temiz lokma sahibi olmaktır ki halal malinden, temiz malinden bir kimse bir cami bina kılarsa elbette ki Cenab-ı Mevla onu mübarek bir menzil kılar. Oraya melaike-i kiram da inzal olur. Oraya Cenab-ı Hakk'ın gayb erlerinden kimseler de gelir, namaz kılar, gerek görünür, gerek görünmez, gerek cami-i şerif açılmış veya açılmamış olsa da onlara mani yoktur. Onlar kapıya geldikleri vakitte onlara kapalı kapı olamaz. Cennet kapıları kendilerine açılan kimselere hiçbir kapı kapalı kalamaz. Onun için sen ona gayret et ki cennet kapısını sana açsınlar. Cennet kapısı açılan kimseye her kapılar açılır. Ya Rabbi bize cennet kapılarını aç. Amin. Mekke Medine'nin kapılarını aç. Amin. Kuds-ı Şerif'in kapılarını aç. Amin. Mağrib Maşrik'in kapılarını aç. Amin. Mülk ve melekutun kapılarını aç. Amin. Senin Ridvanının kapılarını da bize aç. Amin. Senin likana olan kapıları da bize aç. Amin. Rahmet kapılarını bize aç. Amin. Mağfiret kapılarını bize aç. Amin. Afu kapılarını bize aç. Amin. Nusret kapılarını bize aç. Amin. Talip olana Cenab-ı Hak açıcıdır. Allah'tan bir kimse
bir şey talep ederse elbette ki Cenab-ı Mevla onun istediğini men etmez. Lakin kulun sabrı yok. Bir de bazı defa istediğini bilmez. Veyahut istediğinin kendisine faydalı mı değil mi onu da fark etmez. Binaenaleyh Cenab-ı Allah o kuluna dilediği gibi verir ve hikmeti muktezasınca kulun bazı ısrar edip istediğini ahirete saklar, ahirette verir. Dünyada okul tepinip yaramaz çocuk gibi bazı istekleri olur. Elbette ki Cenab-ı Allah öyle akıbetini, sonunun nasıl geleceğini bilmeden bir şeyde ısrar eden bir kulun dileğini tehir eder. Dünyada vermez de ahirete saklar. Vel ahiretu hayrun ve ebka. Elbette ki kula ahirette verilmek üzere saklanmış olan onun hakkında daha hayırlıdır ve bakidir. Dünyada senin ısrarla istediğin bu hayata müteallik olan bir talep olur. Bu hayatın bitmesiyle o da bitmiş olur. Halbuki Cenab-ı Mevla senin arzu ve isteğini ahirete tehir ederse, karşılığını duanın ahirette verirse daha memnun kalacaksın. Ve mahşer halkında kimilerinin duaları ahirete saklanmış ise onlara o dualarının karşılığı ahirette verilirken dünyada dualarının karşılığını almış olanlar temenni edeceklerdir ki keşke bize de dünyada verilmese de şimdi alsaydık. Evet. Binaenaleyh müminin himmeti âlidir. İnna Allaha yuhibbu mealil umur denmiştir. Ve yekrahu sefasifaha. Cenab-ı Allah mümin kulunun gözünün yükseklerde olmasını sever manasıdır o. Böyle yere bakanı istemiyor. Gözü yükseklerde olanı, ayda yıldızda olanları istiyor. Yere bakanları istemiyor o kadar. Mealil umur dediği yüksek hizmetleri hedef alan, kıymetli işleri hedef alan kullarını seviyor Cenab-ı Allah. Senin hayattaki gayene bakıyor. Nedir?
Kulumun himmeti nereyedir? Yere mi, göğe mi? Mülke mi? Çakılıdır. Yoksa melekuta mı doğru bakıyor? Mealil umur. İşlerin yüksek olanlarını, kıymetli olanlarını, binaenaleyh müminin himmetinin bu köhne dünya için zayi olmasını Cenab-ı Hak istemez. Senin himmetinin yüce maksatlar için sarf olunmasını ister. Ya bu müminler için çok mühim olan noktadır. Sen kendine bak. Himmetini nereye sarf ediyorsun? Sorulacaksın kıyamet gününde. Himmetini neye sarf ettin ey kulum? Mevla'ya mı, dünyaya mı? Dünya nedir ki? Dünya cifetun. Kokuşmuş bir nesnedir dünya. Başka bir şey değil. Her gelen hacetini yapıp geçip gidiyor. Bu dünyadan. Ve himmeti geri olanlar ona hücum ediyor. Yalnız evet, dünya elbette ki Cenab-ı Hak'tan bize bir nimet olarak takdim olunmuştur. Onu ulvi olan işler için yüksek maksatlara hadim kılmamız için verilmiştir. Dünyayı sana Mevla kullanman için vermiştir. Dünya seni kullanırsa sen demek ki süfli sınıfa girdin. Süflilerden oldun. Dünya seni kullanırsa süfli oldun. Dünyayı sen kullanasın diyerekten veriyor Allah. Ayırt edemiyoruz. Evet. Mağripten maşrika, kulefada, ümerada, mülukta hakim olmuşlar. Efendimiz'den sonra 4 halifeler, Allah onlardan razı olsun. Amin. Mağripten maşrika hükmettiler. Dünyanın hazineleri ayaklarına döküldü. Lakin onlar onları kullandılar. Bırakmadılar dünya kendilerini kullansın diyerekten. Ondan sonra gelen ümeralar yine Peygamber-i Zişan'ın halifeleri olarak onlar da dünyayı kullandılar. Bırakmadılar dünya onları kullansın. Hizmetkar yapsın. Sonra müluk ecdadımız, ecdad-ı izamımız, büyük ecdadımız, büyük denmeye layıktır ecdadımız. Ecdadına hürmet et. Soyun nesebin sabit olsun. Çünkü nesebi sahih olmayan kimseler ahir zamanda gelecek, geçmişine sövecek. Nesebi sahih değildir. Belli olur diyor ondan. Ecdadına sebbeden, söven nesebi sahih değildir. Büyük ecdadımız müluk, onlar da dünyaya hizmet etmeli. Haşa. Allah yoluna hizmet etti, Allah'a hizmet etti, Allah'ın dinine hizmet etti. Dünya onları kullanmadı.
Dünyayı onlar kullandı. Bu zamanın insanını dünya kullanıyor. Biz dünyayı kullanamıyoruz. Sözümüzü doğru anla. Dünya elbette ki Cenab-ı Hakk'ın bir nimetidir mümine, lakin kullanmak üzere veriyor. Mümine yakışmıyor dünyaya hizmetkar olsun. Yok. Mağripten maşrika dünyanın üzerinde bir yazı vardır. Gözü gören okuyuyor. Gözü görmeyen okumuyor. Peygamber haber veriyor. Aleyhissalatu vesselam. Ne yazıyor? Ya dünya, dünyaya hitap. Allah'ın hitabı. Dünyaya seslenişi Cenab-ı Allah'ın. Ey dünya! İhdimi men hademeni mestahdimi men hademeki. Hoca efendiler de biliyor bunu. Benden evvel okuyorlar. Bilmeyen yok. Görmüyoruz ama işitmişiz. Zarar yok. Ey dünya! Allah Celle ve Ala dünyaya sesleniyor. İhdimi, hadim ol, hizmetçisi ol. Ol kimsenin ki bana hizmettedir. Benim hizmetimde durana hizmetkar ol. Bu dünyaya emir. Mestahdimi men hademeki. Benim hizmetimi reddedip senin hizmetçiliğini talip olanı da köle yap, hizmetkar yap kendine. Aşağılatıyor. Birinci sınıfı Cenab-ı Allah teşrif ediyor. Dünyayı da hizmetkar yapıyor kendisine. Benim has kulumdur, halis kulumdur. Onun hizmetine bak sen. Ötekisi, onu da sen kullan. Birinciye teslim ol. Çünkü benim hizmetimdedir. Allah'ın hizmetinde olmak en büyük şereftir. Başka şeref var mı onun üstüne? Kaç saat hizmet edersin günde Mevla'ya? Sen zannetme ki Mevla'ya sen hizmet ettiğin vakitte Cenab-ı Hak muslukları kapatacak, sana emredecek, belini kolanını sık, kemerini sık diyecek. Yok, kemer lüzum etmez. Yerden gökten rızık yağdırır üzerlerine değiyor. Rızkın musluklarını açar, iyice iner. Yanlış tutumlar içerisine girdik biz. Bu zamanın Müslümanları da Müslümanlık yolundan uzak olanların tuttuğu yolu onlar da takip etmeye başladı. Onlar ne yaparsa onlar da onu taklit etmeye başladı. Yahu Cenab-ı Allah mümin kuluna sıkıntı vermez. Ötekilerin çığırtkanlıklarına, çağırmalarına sen neye tabi olasın? Sen dünyan daraldık sonra demek ki bir noksaniyetin olduğunu bilesin. Daha ziyade Mevla'nın hizmetine bak. O vakit genişleyecektir. Dünya arkandan koşacaktır. Çünkü emir var. Demek ki dünyası daralan mümin baksın herhalde hizmette geri kalmıştır.
hizmetten geri kaldığı cihetle darlaşmaya başladı kendisi. Allah bizim gönlümüzü daraltmasın. Elin daralması bir şey değil. Gönül daraldığı vakitte onun çaresi zordur. Elin daralmasının çaresi bulunur. Gönül daralmaya başladı mı o çok büyük bir azaptır. O azaba düşmekten Allah bizi saklasın. Demek Cenab-ı Allah mümin kulunun yüksek hedefleri gaye edinmesini ister. Senin en büyük gayen ve maksadın ne olacaktır? İlahi ente maksudi ve rızauke matlubi. Ey Rabbim, maksudum sensin ve benim arzum seni hoşnut etmektir ve senin hoşnutluğunu kazanmaktır. Cenab-ı Hak gaye ve maksadı bu olan kuluna inayet buyurur. İstediğini vermeye hazırdır Cenab-ı Allah. Onun için sen isteyeceğini bilmediğin vakitte gafil olursun. Allah'tan istediğinde, benden istediğinizde kıymetli bir şey isteyiniz diyor Cenab-ı Allah. Kıymetsiz şeyi öne sürme. Ve mümine ayıptır saman isterim demesi. Ya tane dururken samanı ne ister? Saman hayvan için, bizim hayvan için. Dünya çöpünden istiyor ki kendi nefis hayvanını toylasın diye. Yahu ruhaniyetine ne bakmak sen? Daha ne istemesi? Ve adi bayağı taleplerden Cenab-ı Allah hoşlanmaz, ikrah eder, nefret eder, istemez, sevmez, aşağılık talepleri istemez Cenab-ı Allah. Öyle ya. Tane dururken saman isteyen, altın dururken teneke isteyen, cevahir dururken boncuk isteyen kulu ister mi Cenab-ı Allah? Peki ahiret dururken dünya isteyen kimseyi de sever mi Allah? Neye sevecek? Demek ki bu benim kulum gafildir ve cahildir. Ne dünyasını tanımış, ne ahiretini öğrenebilmiş. Bu kulum gafildir ve zalimdir ve cahildir. Dünyasını tanıyamamış. Dünyanın ne olduğunu tanımayan adam ahiretin kıymetini takdir edemez. İmam Gazali Hazretleri Allah sırrını takdis eylesin. Şarkın alimleri de onu takdir eder. Garbın uleması da onu takdir eder. Yalnız bir güruh zuhur etti şimdiki onu takdir etmez. Onlara da biz ne deriz? Eşek hoşaftan anlamaz deriz. Türkçe. Lüzum eder. Şimdi o hitabı söylemeye. Çünkü Gazali Hazretlerini tenkit etmeye kalkan cahil cühela dürüdü şimdi. Onlara o yakıştı. Eşek hoşaftan anlamaz. Aynin erkekliğin zevkinden anlamaz. O der ki yahu ey
bir akıl sahibi olan kimse, ki ben akıllıyım diye iddia edersin, sana deseler ki, bir teklif gelse sana, deseler ki yahu sen toprak olup da ebedi olan bir mülkü mü tercih edersin? Altın olup da muvakkat olan bir yurdu mu tercih edersin? Ebedi olan, lakin toprak olan bir yurdu mu tercih edersin? Muvakkat olup altından olan bir yurda girip orada kalmayı mı tercih edersin diye sorsalar, akıl sahibi adam diyecek ki yahu madem ebedidir, toprak olsun. Ebedi bir hayatın şenliği var madem, lakin topraktandır, o zararı yok. Ebediyetin şenliğinde toprak olan o yurtta kalayım ben der, tercih eder. Ne yapayım altınsa? Madem 3 gün sonra, 5 gün sonra, 3 yıl, 5 yıl, 3 milyon, 5 milyon sonra, efendim, madem ki bitecek, onu neye tercih edeyim ben? Altından olmuş, gümüşten olmuş, cevahirden dolu olmuş. Bana ne kârı var? Çünkü bitecek o. Ben toprak olup da, efendim, bu dünya gibi topraktan olan bir yurdu ebedi olduğu için ben tercih ederim diyecek. Her akıl sahibi bunu elbette ki böyle karar verir. Halbuki diyor iş aksine Cenab-ı Allah'ın muvakkat kıldığı dünya topraktan, ebedi kıldığı ahiret ve cevahirden, ve sen kendini akıllı diyerekten ilan eder söylersin, toprağa yapışırsın, ebedi ahiret, ebedi altın, cevahirden olan ebedi ahiretin mülkünü tepersin. Nasıl akıllısın sen diyor. Hakikaten aklımız kısalmış. Öyledir. Bu mantıktır. Başka türlü değil. Ahiret mülkü tarife gelmez. Böyleyken biz ahirete dünyayı tercih ediyoruz. Kıymetsizi istiyoruz Cenab-ı Allah'ın huzurunda. Cenab-ı Allah bize ne der o vakit? Aferin benim kullarım. Benim kullarım isteyeceklerini bildi mi der? Yoksa benim kullarım şaşkın oldu. Çünkü ebedi olan, kıymetli olan ahireti istemiyor ve geçici olan, toprak olan, efendim, dar-ı belayı istiyor. Yağmur gibi bela yağan dünya hayatını istiyor. İstemiyorum deme, istiyoruz. Çünkü 24 saatte ne için çalışıyoruz? O ebedi ahiretin mülkü için ne kadar zaman sarf ediyorsun? Söyle. Neyi söyleyeceğiz? Dünya için. Dünya için olduk. Dünyalık olduk. Dünyalık olduğumuz vakitte mağdubun aleyhim olan ilahi gazap Yahudilerin üzerine ne için endi? Dünyalık oldukları için. İlahi gazap endi. Ve Hristiyanlar da dalalete ne için düştü? Onlara da ruhaniyeti ihmal edip dünyaya sarıldıkları için onlar da dalalete düştü. Her iki sıfat şimdiki Müslümanların üzerine indi. Onları taklit ediyoruz. Hırs ile, hınç ile koşturuyoruz daha fazla dünya için ve Mevla'nın hizmetini azaltıyoruz, kırkıyoruz.
mümkün olduğu kadar kısaltıyoruz. Ya camilere gelindiği vakitinde şimdi efendim imamlar telaşa düşüyor. Ben diyorum yahu İhlas neye okutman? Cemaatin acelesi var. Cemaat bağlıdırlar dışarıda. Çünkü ustaları dışarıda boyundan bağlamış, çekiyor. Acele çıkın camiden. İhlas okuyacak kadar zamanları yok diyor. Maşallah. O kadar sıkı çalışıyorlar dünyayı yetişmeye. Kim yetişti dünyayı? Ki sen yetişeceksin. Bazında lokmasıyla kalıp gidecek. Ama kimseler buraya düştü. Ya ben darılıyorum. Neye Cenab-ı Allah'ın ismi celilini, sıfat-ı ulyasını, vasfını getiren İhlas Sure-i Celilesi ki 70.000 melaike-i kiram ile nizal oldu. Bugün camilerde İhlas okumayan tembel müezzinler var. Şaşkın müezzinler var. Şaşkın imamlar da var. İhlas uydurmaymış, haşa. İhlas nasıl uydurma olur? İhlas okuması nasıl uydurma olsun? Kur'an değil mi? Kur'an-ı Kerim'i camide okurken nasıl uydurma iş oluyor bu? Bunlar şaşırdı. Bunların hepsini inşallahurrahman tard edecek bir kimseler gelir. İnşallah ya Rabbi. Ya işte onların hücceti doğrudan söyleyemiyorlar. Vehhabi olduklarını, çünkü diyor Mekke'de okunmaz, Medine'de okunmaz. Mekke'deki doğru mu? Mezhebi mi doğru? Mekke'dekinin, Medine'dekinin mezhepleri bozuk. Okumuyorsa doğru mu yapıyor? 15 asırdır okuyor. Onlar oraya hakim oluncaya kadar okunur muydu, okunmaz mıydı? Salavat verilir miydi, verilmez miydi? Bunlar mı doğru, onlar mı doğru? Yani düşünemiyor. Ve güya kendilerini haklı gösterecek, cemaat beklemiyor. İhlas okuduğu vakit iş uzayıyor maşallah. Ne mantıksız. Hepsi tard olunmaya layık olan kimselerdir. Kovulmaya layıktırlar. Mihrap da haram onlara, ezan okuması da. Kırkıyoruz. Fazla vakit gitmesin. Çok vakit dünyaya gitsin. 3 İhlas okununcaya kadar çok geliyor. Bekliyor dışarıda, koşturacaklar dünyanın arkasında. Allah onların dünyalarını kısaltsın. Amin. Amin. İşte onlara o yakışır. Ey mümin! Senin şerefin Allah'a hizmettedir, dünyaya değil. Allah'a hizmetini çoğalttığın vakit dünyanın hizmeti sana çoğalacaktır. Allah'a hizmetin kısaldığı vakitte dünyaya olan hizmetin artacaktır. Faydasız, bereketsiz ve şerefsiz bir iş olacaktır. Onun için alemi İslam izzet makamından zillet makamına düştü. Allah bizi affeylesin. Amin. Estağfirullah. Estağfirullah. Tübtü ve recatu ilallah. Ya Rabbi. Bize sahih bir anlayış ihsan eyle. Amin. Hadis. Peygamber hadisi. Müminde firaset var. Çünkü Allah nuruyla bakar diyor. Nerede? Allah nuru nerede kaldı bizde? Allah nuru olduğu vakitte bu söylediklerimizi nasıl kabul etmeyecek? Allah nuru nerede? İmanımız burada kaldı. Burada kalpte kalmadı. Neuzubillah. Onun için son nefeste tehlikelidir. İmanla geçmek tehlikeli oluyor. Allah
bizi nefis, heva, şeytan, dünya köleliğinden kurtarsın. Amin. Kulluğuyla şereflendirsin. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha. Nebi